Arikuhayo obutimba obwo omujwekyerwa w'omuny'eishengyero Dan Kimosho naagira ngu obucweka 45 ahari igana omu marwariro ga Kazo nibaba baine oburwaire bw'omushaija gw'ensiri. Kitiizi tushangire ngu eki kicweka eki kibaire kiteganisiibwe munonga endwara z'omushwija nari ezirikureetwa ensiri kandi obu twatandika nitwija kuba twaza n'ahandi ahu nitukoraho busha. Abajwekiire Dan Kimoso bo bashabire abantu ba Nsheshe okukozesa gye abeebembezi baabo kandi n'okukozesa gye obutimba obu obw'ensiri babaase kwerinda endwara ezihangire. Twabeshengyereza hatagira amaraka maingi agu mwatandika kuhurira agakwataine ag'abantu abarikuronda okwebembeza ahabw'okuba nibaija kukoresa kubi abeebembezi abari omu maofiisi. So na nimbashaba ngu omurimo gwanyu imwe nk'abataka mureebe ngu mwategyereza abeebembezi abu mwateire omu ntebe bagire ebi baabareetera. Honourable Dan Kimosho yaari ow'okweyizira aha Kwonka tiyaabaasa ahabw'emirimo ya paramenti ey'eri orukiiko orwari ruri omu paramenti tiyaabaasa kugira ata kwija aha. Abahairwe obutimba obu basiimire omuny'eishengyero wa Kazo okubayamba n'okubairukangirira akabaha obutimba obu obwaza kubayamba omushwija gw'ensiri. Gashakwa Richard Nahabwe omuri Kazo Kiruhura District.